l'expérience d'un jeune qui écoute. Et c'est vrai que c'est rare. Et lui, il voit l'humilité, l'intelligence, et ces aspects, il est très bon avec Leicester, et c'est bien pour eux, et c'est bien pour avoir un futur roi. C'est ça, vraie pépite, ce voici Fofana. 15h, Leicester Leeds sur Canal, on aura West Ham, Liverpool, vrai match de haut de tableau entre le champion et une équipe qui a réussi une sacrée saison. 17h30 sur Canal Plus Sport, Tottenham battu par les Reds cette semaine sera à Brighton à 20h15. Christian Pulisic devrait entrer dans quelques instants. Sans trop s'avancer, on peut imaginer que c'est Timo Werner qui va laisser sa place. Quand même une petite revoir les buts de César Azpilicueta. Il a que 31 ans déjà. Il n'est pas si vieux. Et même à 31 ans, regardez ça, il a encore de la vitesse. Il va monter à 35 km/h. Et 35 km/h, c'est pas mal. On ne plus, on sait que c'est pas un truc qui va pas très vite. Mais on le voit, surtout c'est une course qui est assez longue. Donc, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Christian Pulisic est là, donc est-ce que c'est Timo Werner? Je ne sais pas si vous l'avez aperçu, Timo Werner. Ouais, je l'ai vu, donc je pense pas que ça soit Timo Werner. Regardez ça, est-ce que c'est Mason Mount? Est-ce que c'est Timo Werner pour un changement de système? Ou Abraham, tout simplement, j'avais oublié Abraham. Ah, voilà, ça c'est intéressant. Son poste de numéro 9, et effectivement, Samuel, c'est bien Tammy Abraham à l'américain. Controlla minga senu, sal konton controlla mismo adi. Sal konton barinya controlla, sal konton tigitanya controlla. Pour montrer les blues. Et c'est en relation directe avec Thomas Tuchel. Yana si menala controlla sila. Très important pour Samuel. Ouais, c'est un peu et Jaha Khalifoma déjà, alors les deux, na contrôle Jaha Khalifoma non mu alay bansu tamanatiti ce contrôle ta fana na guide suprêmement non mu karmo ba allez akitu de kilo le dam toto de Burnley. Et j'attends de voir un peu comment les uns les autres. J'ai l'impression qu'il a mis deux pointes et qu'il a mis un peu en... Bah, Adamadin, il faut être important. Yeninga chino, jenna khalifo général Conton, nolmu alay bansu tabanatiti, alma simala, alma hijabla, alma latanga. Ukola, jenna guide suprême fanan Conton, nolmu karmoba junior ti, alay et Werner, donc voilà, il va être un qui était plus Alma de jeu. Almushimana Jatikina Dilama. Voilà, les trois devant. Okola Maringalu Menala Kumole Fola Adama Dingalien Mola Adama Digna Fahamu Sine. Ça va peut-être le libérer de se retrouver dans cette position. Parce que Nina Fota Morolien Kujara Mukubaleti Tubakono. Ça va poser problème ce schéma, il y a deux attaques. Diaramu Kubaleti Tubakono. Bari et Maringa Dolien Ko Kujara Abiyan Kujara Defiti. Wole Gata Moshik Mana. Barbi Sena Kumodolula Kumodolukan Haita Moholla Adama Digna Mujamanti. Parce que Muna Niko Kujaha Horo Jaha Horo Badinge Tubakona Mafilinte. Passer à gauche là. Bare vidéo ni Nabidjan. Vidéo maintenant là, vidéo boulala là. Il y a vidéo minke mala fo biso made. Radio Kamulala. Et Rakiba doit les inviter. Mala kofo ala Haji Malamini Samsia. Pour vous au niveau de la confiance. Cette fois-ci est à droite dans la surface de réparation. Werner qui peut centrer. Et on l'a invité. Anata Kumabi à Radio Kamulala. Incisif du côté de Chelsea. Barangain ne valait. Ce second but. Par exemple, là, il est plus libre. Jaha Hatakum Hakum. Il est sur les côtés, mais il est quand même plus dans l'axe. Ning Kramayango Mimalafi Ifana Karla. Emi Fana Karifo. Egalon Kite Kibaba Dingal Metio. Kokramayango le Meti. Kramayango Wulu. Ça veut dire, il y a le Wulu le Meti.
eme jaha eme no jaha bekula eme jaha totinyano bari kebanya nata kuma ture kunangol lekan akumata jahabi kunangol kan akumata sise kuna akumata trabe kunangol kan ça veut dire anemo akumata jahale kan il essaye pourtant de bari munake mala video bulala la aman kuma kurun fode akuma ni mantoron fo mais mogolien au contraire mogomini wulita ega ala gherba toure bay mishirot bari nana histoire la sa ninga fu alen ko karamba ngo indol bidje danko lo bi ko halago le je suti akila imalon karamba ngo indol bidje danko lo bi ko danko bari nana ta sai alga ke banyina kuma kan Allah me arado kamulala akamin ko al salon ko depuis ganni jaha munti Touba kono contrairement mogoli milche na isigi hafoko insal bay Touba si bay Touba ni ma ke kunsete la lolu gen nyoma si moba barke bayi na kuma kan abe mandi anyen bare ala kuma kan dol bije adate ngen na bake abunyata ma parce que munna akumata lon dingra dol bije akumata lon dol la anim faham parce que nimbebe vola munna hambi mogodol be kerine Touba kono mari kramba angol kono wolte ku faham la fe parce que abi yanko ko ntel be malu a communiquer mfala rôle kele mfala communiquer devant Everton et Arsenal. Et dingal bo kelale dingala communiquer mamadinga pe na law kelale amé marché non c'est vrai qu'avec ces matchs au moins c'est dur de se revenir wala kenyaje mbebe kanto la ko fola Everton c'est contre Manchester City, ça sera pas ben kanto la konte fola kukutala effectivement bien joué ben kanto la ko be fola le parce que anata il a le temps de lever la tête. janga ya le sauver dula ala na ko la men ben kanto e fola le parce que anata janga ya le sauver dula anata karambanga ya le sauver dula Directement sur baranjena na approve beti al khalas kilina modi afulanya ofana asabanya ofana anata Touba khoromo anata wole sauver dula ben kanto nata wole sauver dula parce que dolbije e man fu nyaaje fo nalaje Touba khoromo anin Touba mabayo misi kekene ataha wotinyatale mogolo gol kasarale Touba kunta tagala je butugo normal la en tant que ben kanto ina man reconnu officiellement bebulu alko besi ko la tamano nyamina Touba kono mba fulale en kilin jangul chama mba ko kan hatabu ke makinialu hata kam sarlu hata la beto kona kirlu wulu sena mo wulu le bari mo wala diga tegetale lumina l'an 2015 la iko ko fidao le kola itati ke mo holukan amol la lolu jani amo fula fa luntanga mil na tawto wol diga tege dinga le sagis totalement endormi hier à l'Etihad. Momini nata ki benala hormo nyiningela inata hormo la hafo ko Touba ko hormo dulale mu Touba jamu duwa dulale ti mola kangana duwa nyininja o mo golu wol diga tege ringal le tahta depuis wol tata butu Touba fida ko fa imi afo le no Qui peut centrer parce que ni a Touba fida ko fo le butu ita ko je Touba min doma Touba Guinée mo fata jamina Touba Guinée e kenyo nga nyona mishuro jani hanyona lolu jani Touba Guinée ah demte tala je butu ça peut être une solution de s'appliquer. Masiboba il commence à s'enrdire un peu Oligui Masibo le mou surface adverse merci Eromadi Masibo le mou Mogomia mou fanga danga jeno c'est un joueur qui a marqué beaucoup de buts sur ce genre
masibo min keta tuba Vous, la frappe peut être horomo min farsata tuba cette équipe. matan kale alala mo min keta in saboti L'objectif ha ali miraba kede définitif, mais quand même ba ali la saga hakulla saga la saga bake sacrément bataillé. algala ko mo min tata horomo ngin dula itata duwa ngin dula ko tuba mu duwa dula leti tuba mu horomo dula leti tuba mo bal le bije Club comme West Ham, parce que je na kuma fola de sen deux saisons. ninta ta fagasini isi kame ko karmo ba ko le jana karmo bala urano le jana awalunte ka jana fa banno kita sini ninta fata Chelsea va nin benta nsafo karmo ba e engranger ah nte beto nya fola ha mo to nya fo mo goli ila urano na ta hante walu ah olunken karmo ba un bon décalage. tumado asidie fonya bari ntelalo karmo bala urano te molla kuma kan alle Pourtant, il avait fait un ate kafiro yinu tella la kuma kanga muyni o kola mena la keba yinna vocal bula ala kuma kanga bula lala ala gala kuma kanga la me bake alsala fana jaga mu jamanti C'était pas facile. jaga mu jonti sur la part des Chicago. Bari. Il a essayé de faire une petite remise kuma ala kuma be kono à son partenaire. aga jaga ma to me crédibilité lentala 36 ans quand même. ala kuma kono crédibilité lentala parce que munna killing Dans la lecture de trajectoire, alaji fama di cette facilité, ma tata le ti killing ça fait a fulanya ko fana l'économie a kuma ta radio kamla Ça a déjà pris une drôle d'importance en très peu de a temps. sabanya ko fana a radio kamla mo minga invité Terry, qui était plus jeune. aga mo kutale ta aga olela Mais bon, c'est vrai, le vrai jaha khalifu plasila jaha khalifu ko alaji asuma sankun awolo togola alaji bansu tamanate plasila ça veut dire o kamana le ko des patrons de cette équipe. ala ila kuma kanga mini fota crédibilité tala ala tata ke kuma nyumale 3 trophées au PSG. aluna kuma la mejan Allez, ça peut être kuma nyuma aga inne fo a kuma nyuma fo parce que a jaxal mato Oui, d'ailleurs, c'est aga même la khairba mato khairba ya santo jaxal luolu peut-être le nimbari karamba ngo ba fola ma fo na ma fa nakari nin halala dingalo bon, c'est du poste pour poste. nin halala dingalo mu ko karamba ngolo mu karamba ngo yololo bato Peut-être donc le premier corps. Ahmed Koudiaou Fo, Diahakou. Non. 57e minute. karamba ngo me ku jaw fo jaha parce que munna karamba ngo galon ne ko jaha bunyale Oh là là, oui. karamba ngo galon ne ko Vous avez encore itavumi ma ko jaha o ha bunyale mo ci bunyale Et surtout, bayila bunya cine iga kanne ga sauvegarder l'équipe de Chelsea. ben kanto na tawle kam Oh, c'est bien sifflé. C'est... parce que mol keta sabuti jaha ga bunya min la karamba ngoluma comme le stat. mol keta sabuti karamba ngol kono e ga bunya wotinya e ga bunya wotukunsa e hishinyo la kan e ga monyango Et contré. Ouais, mais c'est presque la même action. ngai na fo na kuma kan alalam Pressing joueur de Bernard. karamba ngol la silo Et de karamba ce nga fait, dinge relancé, karamba ngol yero wulo couverture, donc il s'est pas ameja ga to wotinya ay bada à l'extérieur. Il a raison. Et il contre ce ballon. parce que jaga ga fanke Regardez, contre malgré tout, dugole ti karamba ngol yen e hi takamika si mal défendu. Parce que si elle n'est pas contrée, je suis pas sûr que. dans ce cas nete dinninga wulita bi Hudson Odoi, ete nata bi vraiment dans cette. iga oke jaga bulu Surprise, ko wo mumu ko ni nyaleti ira ke jaga bulu ko nte fenti ira ke jaga bulu ko yante tubati Idée politique. eju te fangama Ça, Werner et le eju ti be maluma eju ti faluma parce que wulu yi sigile il avait vu e ko comme na kilim fa hakil tuba kono be sigile effectivement ite ganna tilima kunte de e ko passé bata france bata yara e bata kuni e bata na fulo soto maintenant e be mala minke kitante bulala o e ka sarata face à Hudson Odoi. ila ko tinyata imal oh là là oui bari Bien vu. janinga sino fait très peu mbeke bayna harfo dol bulala on va dire hein. abe min fola jahabi kunangoluma Peters d'abord parce que jaga luolu ni gala histoire damta karamango ma na ga damta jaga lukono jaga luolu ni gala histoire damta e mi abang anya sifala
besogneux, hein, on va dire. Surtout, Burnley, Marin Karambango, C'est bien. ni ga jahala histoire d'amba. Isalon, ko jaha, ko juge manti tuba sont ko. transpercés un peu plus facilement. Maintenant, mais comment le voilà? Ces joueurs de... Ben quand on a rien sauvé, Hormo mingana farsa tuba a sauvé. Mogol di boro minkela, et quand on a tuba butu fidaoto, parce que les 99%, En quelques secondes. 70% bebata sagi, intena la tuba butu, tuba hormo a farsa tale. l'agressivité alors qu'il est Dunia Sénégal, terrain adverse. ça y meta fidaolto. Fida a mis organisé la colonne 2015. De Burnley. Mais comment qu'il en voilà les? Aujourd'hui, il faut rectifier. Ben quand on va la responsabilité t'ala les. Le jeu avec 0 tir. Donc là. Parce que ni ko responsabilité ni batala et mais si la moyen. Petit espace de temps. Bari ima fu fana kia mo ko feya. Alors effectivement, Et c'est mo bunya. Bari ya bla sharia ngako strict. Parce que mo rien comme intrume année 60. qu'ils aient un ou deux tirs Année 60 olu. Wala bele année pour vous, Parce que 2021 inna. plaçant là. Marin kilinte. est-ce qu'il a des Ari ga ubay kuoto. Hafo ko. faire entrer peut-être Mac Ete se ko la marché le Touba. Inin Touba dingal be mamben ku kilinto. faire rentrer un joueur sur le côté. Bara ni la maha. Isi kame ko sila ko ni ko anata bengaleti. E fanga batare ko ni fanga yen ko benga truntije. Sans blessé. E fanga batare ko ni fanga yen ko kela trumije. Malgré isi sigi janga fo ko Touba ko jaga nin kramaya kibe dun ni nyombulule e be ko la tama ke nyoma. Bari mataje fana iba fo kam mogoli mol ba fo kan radio lula iba fo kan Facebook lula iba fo kan WhatsApp lula imo lula ha fo ko sila ko nyina ta bengaleti Touba kono ça veut dire nyaji be ben kumo fola Alors est-ce que kelo le bidje On va suivre ça. est-ce que fatanga le bidje passer sur un wala ake ben kumo fota barke bani ça sont pas très hala kuma nyuma fo points. akurata aga 1 million bo kaga simon toni kilin na bo folo ko bari 9 ans, Woods, hein, c'est- ko da pisilo dangata jahabi kunna Il n'a que 29 ans. awata million kilimbo ko gadun shila koto awata mbari karabango fana be kili ki gana nare ki gana ga shila ko nyimuta sobela Ah, les changements, kubalam pas sûr que ça va bengalamu faire. kubalam bari Islandais. na man kuma radio kamula lanu Semaine de 2 ans. parce que munna C'est effectivement Mamadou Touré mingi jete meilleure solution. wala kola parce que wala ga introji Mamadou Touré ni crédibilité ntala Regardez, on va le voir. parce que nille se fonnin kelu Voilà, McGinn, to su kene ko fonnin kelu hi kayola dun c'est ce qui est i musulu bukedu lala cohérent nille se oke pedel le mu Mamadou Touré mu pedel parce que McGinn se et telle se mogolu encourager kene il va avoir une ko fonnin kelu tula parce que tel sa kele ko nille si i kilo la dun i musulu budala hi musulu ha pede yake atala hatonga la minna ni kurata ha fo mogalen ko kon kila hawo ko be autoriser rin Brady est passé à anyo mashibo neno maje ite hisigi radio kamulala ite ga fo ko kite si imusu bukedula isije gosile anyo mashibo neno maje anyo kafriya neno maje Mamadou Touré ñunu wala ke crédibilité botale itele bulu Touba ben ko ñimma itelu ils sont pas de bienvenus nimbese ke munna ida kuma kan wolu propagande wolu bese ke munna nile tigile ja Sans l'heure de jeu que ngaje inni ani Mamadou Sadou les deux équipes, ebe sigiri ha fo ko que les deux ont quand même bien le match en main. ko hi kayola dum imuso budala que ça. ako ko ma inter Que ça entre ces deux équipes. ko kila hawo acceptele C'est d'aller chercher ce second but qui les mettait. a'udhu billahi minash shaitanir rajim hadisho mun botonya ila hadisi kuto wolu Avec wolle se kulu mun fiyo de kene la tranquillité. tata kuma wolle kanya mari hadiningal encourager ko ha pede yake parce que nyame ko pede luti kanke ala yodi e Avec Giorgini, Rudiger.
Buda niko ko Buda bo seki jamina Buda nite ko diningale ko hi kayola duno hato goshi ko be dagarine imam mambata molu encourager qui a pédé yake nelle be pédé yala e France kono di ibe pédé Mamadou Touré yinu ibe mu pédé le mu Mamadou Touré nelle isiki jang banni mamira nelle isiki jang haja sansia Mamadou Touré haja sansia ha shebulama hana musuwanani hananani jama be nyala ate kurata man fa do golle muba wala wulita hanfan safai nanani hafanan nimma mira in shemuro ladun wolbe na jola no hala fara parce que munna mogo yite nanan momi yite nanan imeno na le ko shebula wonama e ga shebula fa fo momi mankuke itata shebula o hatam fan safaita ha shebula o bari nsi be kilo kuntu ibe ko kilo momin be ake ni muso le mfana nsi be buda fara muso mun be nata hisigi nta jafala muso mun be nata hisigi van safai ta ma ko safai bala minia hanana nonta ga fanani nsi be buda la fara murola nsi be la sigila mula hibe ni mamira nsi be na musman bare comme iko konkana na musman loke bare nsi be kilo la fara nsi be buda la fara momine hanyini ke ba fode tambadi ala ani safai bala minyama me oloma dene nga chino folo Mamadou Touré yiru nilmo pedeleti nille bata pede ya muta ibulu ba ha muso duke anyato ma onte lali mabutu ça veut dire odiante na mabutu ise musolu duke ibuda leto e musulu ba itela afode ndaba mo nanigan itela ha foja ko ga kayola dum muso buda la kama interdit ajom ma shiboba nana maji bari jang jani nga shino folo mena la kuma kan alleti nte ma fode nte akuma kan alleto sai bari mbe kuma kan yin fola mo kholi e khala me baki jara mu kuleti c'est très important bandi mol ko ki mankulu ni ko ki mankulu mo si je to la mun si kulu ni ko impoli le midi mo ci to le mu impoliti bar nille keta sabuti ise kol managa tenne ibe kumaka ibe mol black nyona ibe taka mol black nyona dron ha mol nyato ke nyono wala ba keri tuba khoromo akasaratale tuba bu nyaasani akasaratale parce que munna ise ke badul vendre gisani matan kale alala imi mira ala ko famal et tu mira dunia ko yina ma ebe dunia ko yina kan ha joki anyo ma shibone na ma nana ma anyo ma shiboji e ke ba koto ala la moro ya ka ya ala ko leke non maman considérer karama ngoti maman considérer fanga ja ngoti adama dingi mi considérer jangoti tubangoti mo mimman alaji mbashu tamanate considérer jaha khalifu mi considérer mishilmati mi considérer jahangati mi considérer monyomati mi considérer fana ko ala nyasila nala miti parce que tout le monde et ça va contre la cause que kono si c'est passé le centre comme ala haji bashu tamanate reconnu ko jaha keba ici au fond bien sûr et ça va ko karimani sala ko barni hi mila ko ala le hida kibe ala le batula idu ngalon ikalon ko ala bashu tamanate atela gasia jaha beti bi o kente mo la dala obiteni ala le tema ini ala obini ala le tema igare koni katel mukebati imare koni fana katel mukebati obiteni ala le tema
ala sila ko halagi natra ira fanyale reconi ala sila ko halagi natra ira tonyale reconi ala sidua tara ila ko barni mo mi nga fanya reconi ira fanya be fokien ira fanya fana reconi isamu mako asada tuzuri ira fanya reconi ira ko fanya ni mutonyale ira tonyala di encore ira gestul fananke ça veut dire ira barol fananke ndela kuntoti de mo kutala kunta ala la ko monti ça veut dire ibata fania reconi ibata boy ila musulman ato ibati la kaf musulman ma falin kafria parce que jana ala le soso ala ko koyna mu kebati nina achia beti ete ko kono ko parce que ko keba yimandinte ete ko komte shirana ala nyaja parce que keba yimandinte dans ce cas kebani ninte khalifa ça c'est mais maintenant là na kuma kangaluma ala galame. Pourtant, il était pratiquement en position idéale. Bah, il était dans son poste de Makono, Mabla la femola, ala galame. Kebari, akumatale, ala la kumakana. regardez, ce bon ballon. Bluetooth mode. Au fil du match, voilà, ça se rapproche. Sans mettre beaucoup de rythme du côté de Chelsea. Maintenant la kumakana la. Encore Hudson-Odoi, encore et toujours. Al-Ghalame animal. Petit ballon croisé. C'est légèrement dévié, Pulisic. Au kono la al-salon, jaramu jamanti tuba kono. Bara sakmo nsena a décortiquer Al-Ghalame. Dunia ku kunde a be safirin ne barani bane hake. Même regardez, Werner, premier poteau, donc l'espace est dans son dos. d'accord, il y a une question. Il essaie de croiser ce ballon. Il y a 2 minutes, on disait qu'on ne voyait pas trop. Et là, sur 2 Dans la tebe douala ya hango be alamu kambene ni te bene la sabatila ya. Ale habla loyer la. Ntetum mambullo ku falo. Namu. Bari janni Bar kebani Sansiangolum Presque un tournant pour Chelsea. Ils sont mis là. Mbemba ala basha ou dinkelem. Et il va récupérer Ça veut dire ateni ala yifamadi parce qu'il était mal en ibe na akili fa akili ba ibe fa akili jeudi prochain. Chelsea, bangololo Tottenham, bari avant tout ce début. ngalon ne ninke ba sufa yin siata jahangala bi matankal ala la jahangolu siblo du nyombulu isi nyom fa rattraper leur retard, voir ke ba sufa yin akuma kanga minfo qui fait ce, quel que soit la adolu parce que notre man kuma redo kamula la le no akuma ta redo kutala ngalo na akuma kanga min be fola c'est juste Excellent. voilà mo ken kala male bari are crédibilité ntala bari ngala kumo la me parce que kuma di malemu ane aka jaxal ma to jamina et sena jaxal fo ale jaxal mu jamanti jaxal mu jon année le surnom, mais il a jaxay ne ke karamba ngolu donc il a moins de yen jaxal baro minti karamba ngolu e gawle ke jaxal ngolu bulu technique un peu ça veut dire kata to yati mo ne nyati de faiblesse, il y a des indications. e ga ki bulu Pourquoi ça veut dire ko karambali alam D'ailleurs, Lee James n'a que 21 ans, lui, donc hi wulita fana e ga ki bulu ki manke tubangati dans ce cas tuba yang ti yati ceux qui ont fait en sorte ni mi ke kufana kishi bay tuba la Ligue des Champions, hein, bari d'ailleurs, ils sont en 8e. nala ke bay na kuma kangala me obligés de faire jouer nar kurata alsa juger momin ko e manja ga fele fenti et ça a marché. e manja ke fenti Là, ils ont ani momin ko nouveaux joueurs et c'est jaga muina di asena o juger malheureusement tuba ngura en kula na kumolo la ngatra ke baba ta dimi wola mbaba. gardé sa place et son rang. Ha Allah akbar. Alay balse mbaba tero le mo alay hrebati. Est-ce que bari ha teri amasuto parce que mbena la sila je male. ala herbani nemu herbaya ngole di santo herbaya Il peut centrer jahalem pour retour de Westwood.
bari mais dun histoire kono ha be fo bi parce que munna ce n'est pas la peine parce que nin kunyuma nata ise bula kunyuma le ko aje min fola ten kunyuma le mo la bara nyuma jahala baro nyumalu hatlanya sifala c'est très important imi fanto bayama imi fankemo ni ga jahala fan ni ab jahala kota sembola ala sebar ko layla ko Krambango fi ga jahala kota sembola ala sebar ko layla ko Krambango fi ga jahango yebe ala sebar ko boyla ko ils ont toujours ce temps de retard quand il y a une phase. Et Hatere Amasoto, il a la ke habila kilingati. Ha? Itelle fulfurbahi pour dumbulo ke tuba kono mo si te lani ginne. Nam. Itelle mata mo si lani ginne. Na to takam fane herbaya ta ko nya sifaya. Parce que anu baba hadi. Akonya kuma malamini kona ako mbe ebira kungo kilele dunambulo ngata hadan tigi baba e ata mi tete subti bul fene na mfane herbala ko ke ulungo hasim baba ya aka en kondinge batana simma sai mi mbande ma hakulo jahana ta mumbala badili terma ko abla doye la godo hadi mai si mu mai bado mula aho kelanye Allahu akbar est-ce que Alman keba kenol de se bara nyamina jaga keba kenol jaga horolu se bara tenne ate fanga je keba ina aje keba ina bara nyuma le fokante aga lolo lo ngala en 85 otumo mo mi se lolo tu Conakry foninkel to ce n'était pas facile mais ate hala lolo otumo tole atata adante ke kebaye ko encore akonna vitela bungo inkile ga dumbulu ngata adante ke baba suédois et il a très peu joué cette saison, il joue surtout akile afana keta mo nyuma bati parce que amanke fanto bati amanke moti mo minina ta urufal akile dun kebaye mbulu ni sen kebado lamu ibe mun kala ita ko bon ko ni nteke ni la bungo bula loyer la karo kari yana 5 minutes nonte walulu parce que jole ke say emi jebe kulan na tubal kono tari maintenant ni nata foje sine ke banata kile lamtala hatati ababa ya ha akidinke malamini akor jena lolo Conakry akokila lolo kabata dima ko alwa ci bulala godo mum meduna kaho abeta hadite bulu ajana ça veut dire ajana ala kanale wonya habula silokan hadininga bula sila nyumaka non seulement ajana geste minketen ajana te fon la kanna ajana kunyuma le kate fon yente jaha kebalu jaha alfalu jaha khorol ila baru le mashallah keba almu ne malama ça veut dire ni se fole doron non de wolube momin la geste munyu sufalti wolube ne mol le kono kadaw kebani atata adante ge kebani keba shewata anyalangita ako mashallah adwata dinke omu hera baleti atefanye akukula moti amenyi nala ako kelate a reconnu ko keba wo kelate ça veut dire hatebula shila nyuma kan hashila nyuma la bara hakunyuma bara ali tulolo mankura folo silo damte jamina la herba mba dinga konton na jando sa fayen ko saraba ha khalifa konton jang khalifa herbaya contact man bonni tema hanten ne han kilin si kili isen kili nanu atabulla e konton jang ke ba din ke folo enfan dem bol konton jang ibe konton ayana min konton nya ke ba dingal le molti nel bemu jaha horol leti jaha horol lem
trouve pas la Nilu on essaie de ne pas perdre ce ballon. nel meju tu mo ma e me mo toni gi e me bula mo fana ko toni go L'adversaire, hein, de courir après le ballon sur une si baba fana wonya e maje ajana itale atefa ajana itale ko ke ba nyi me bula mo ko toni go la a me mo toni gi anti soutenir ka anti soutenir la fana toni go ko ni amo toni gi anti soutenir la ni be toni go fana to asafu ki be toni go to ke ba agai ne itala ni la bungo kileti atada tega baba omu kubaleti adama dinya kono ajena kule kayen amengina kumina amangori diama de amangfui diama bara jena geste min konya geste o jena itale ko ke ba nyimba fele atega sila nyuma le muta akhadum arjana ani alabanya hanyinya Je peux vous dire qu'on a ani barko hatara la koto alaji mala min sansiani barko bala la koto arinto maje malon barko kembela la koto parce que munna abulata ke bani ko ke ba mi ngabula silani mainka ali tulolo ajana wolle dingal tofo o dinga wolu wol memo to nyigi e mebula mo ko to nyugo kan e be ala ko le to kila ko ani la khoroya e bolle sauvegarder haiti la ko iga kanera munya nga kanenyi bunya mo ba dingal miti ko mo ba dingal mat ari fa respecter iga fa respecter ajana dinga mil to fonya ol bonyale hatebe mbabe mbaluma hanbi ibonyale ari mamarin itulmutolu ibe fana bonyale wala ke niko ko peden jaga khorol le shewuli itelle chilo jaga kolula itelle chilo parce que ibe kon ibe jaga le muti itelle chilo jaga i fana place do le jot jaga khorol place le mu ni kumulata ikhawuli hilo jaga place la parce que munna itelle mu jaga fana représentant de l'outil pas se tromper dans cette zone. Yo ne me vola mona parce que tuba kono ngagnon lonne ala la main albe min vola ne la responsabilité le molti jaha kolu itise wulile itelle se wuli mo kana jutu jahama itelle se wuli mo kana jutu karamayama itelle se wuli albula sila nyuma itelle se wuli jaha horole se nyinke itelle se wuli jang monte mo bayla jam be yalla mujanti jam be be mba yalla mujanti wala ke jam parti jam senna kurufailalu nsi tantu kurufayla agodi maba amogo maba si betantu mun be fatu da si fana betantu almo arjanna kallan ke dilima wala bije ala la me mankura folo angol ke konto o ko la bayin kila musita silo la koto hagoja habulu hasi kamba yama iyo santo ko ataje silo damka alhamdulillah rabbil alamin betum be janna makono ne kabra damuto alain fama dilo ha tara ila silo ila sawaro ke ba hamdi asino bo silo la ako batala teria batasi janning ngasi bari barkale oto baro mantolo kabirin so soro baro ko menna baro nyina ke mo bataja bataben yo iteno la camera to be na kolo hari man kenye nde mbijamo hari man to camera to be fa halo bien après il se continue Terdame yo camera va to be ancora va to be yo camera to be pour la to be mais avec tourin dondina ala ci dondin pour ay voilà. La taho ala silo damuto. Al silo alfa konto amun no me ka to silo kuna wala mo ala hin ma siriati. Ala hin ma siria. Mba tantu la jamba konto na jam peteke hakotu voilà. Ala hin ma siria avec Paris jante. Merci beaucoup.
D'accord. Ça, Alain Famadi. Nsafa enton kanungwali. Namu Sabuduma. Aha, kugun ketuba. Omo onte tofo tati ahaka pangaye. Namu. A partir jambe kuma nin fola jam. Alaji Famadi. Tumado akunyu malkele Karambaya. Mais Alaji Famadi amanja hakem fele fenti. Parce que à la vidéo de budget, maintenant la blala la le, nala hol la me, redo kamulala. Al salon, Santo, c'est bien sûr. Et moi manquant, à devant ça faut dire. Moi manquant, yatara à la dugo mijire, yana fo kibunya bat. Bara avant ko janko, kabata sewa abata nyalahin. Ko santongol na min keta ko Karambaya ni la sila ko dantege Karambaya ngolu ye wala ke nin kalen ko mfandien kemadi ala jen kemadi Karmoba junior le almelala ako katela luko mometara Boanya fe ya nanari ego dante gate kalbu nyabat tidelle se wuli e gata dante galien wala ketaw adi sila ko min fana be fola ten tuba to ben ko min be fola alhaji Karmoba junior atel natai ideti tuba kono. C'est pas qu'ils ont pas voulu, c'est qu'ils ont pas réussi. Fidao minketa okodo mindunta akoko alunga kodota alunga tuba to bengala alunga na kodo imbedo mu alunga kodo nyiluta alunga tuba to bengala tuba oli to ben kambigo nin kale ala jenka madi Karmoba junior le mu il fallait ala respecter respect ba kanna ala nyima ala kanna ga respecter ga imbunya haita ko Karmoba junior ni mo balé. Ça a perturbé la défense et libéré encore ala la sagatron atella ide muintio awaniaje jawya min fanga jakkan niaje jawya lata kan hiya bay mishiroto ya jaga kebal bay damta mishiroto a cause de legend a cause de legend ala wulo hilo akono bodo mimbe dunna ko jaga million tan o handol tata la deki a million tan konti a dunga te fanga bulu ka hide ka kana kuma nin dolo mati olum ni ala nya silana ntenu a se godo mutabla ko atata parce que ni manjaga bunya il s'en fout atajo ni bate ke bunya la c'est fini mais akolo kono ko jaha ko fu jaha la bunya jaha la kan afele fele ça c'est normal wala ke ni nga fale Karmoba junior le mu il faut reconnaître ça ala jenke madi mo sonta Karmoba junior le mo manson Karmoba junior ni manson ça c'est ton affaire moi nous on s'en fout parce que inte mo balula inte mo la chikira mo rajunti la il rajoute mo la monti la chikri monti balula c'est fini chacun a son territoire mari a geste ba que les communautés ça ala silo na ko silo la tobe na ko ntede mais on arrive à avoir Touba 1 et Touba 2 Kungole c'est bara Kungole c'est la tête qui travaille Bari manchi no mafolo pourquoi Touba 1 pourquoi Touba 2 c'est na ofana décortiquer ça dalla ha foko ko hakilo le se kolla tama adin karan anin faham parce que c'est karan ne bari man faham bari ni karan de fahamuta hakilo ni bala tama la ça la tama sur les choses justes et honnêtes wala ke ala jenka madi na doata mo fujiye ninte be do ansafo ala jenka madi hormona barko almu yinkala asekele
Ali ndo akede ala gala sa marin kramba angoba marin ja angoba iki sigiluno ila guloka ningoli abila ya fo ko ala jenke ma de khoromo na barko ala muyinkela ala saki yo ala saki nala maki fo matan kala ala la itatra ya fo ngane minna angane o machine barni ga fo ngane la iko ala jenke madi karmo ba junior a khoromo na barko al mun gajo yin jara la ala si hajo jara ala si hajo jara ala si kemo ba fananti asi barko la ila ko nin kulle be mutari tuba kono il faut que mola ganyi ni lonne naje mogol be denni mogol labbi ala kulum kila ala kulum misilma kulum barinya kulum walakin afale ala denke madini nemu symbole doleti tuba kono symbole dole fanamu janga yakon bari nje kuma kili fo mogole momini ken lafta kila kula atinya momini lafta ko ala hida ko tinya ega sabati gole akono gole ami fanga me bang d'abord un ekana jaha bunya ekana jaha fele fenti gole achila ko tinya gole asila ko kasara afulanya fana ikana la jenke madi considéré comme symbole gole achila ko kasara siama wulitale ko kibe ko kala bara wol fana buru iburutale ala nyala ala hi buru iburuta du ko yinko bara mo ma fa ko mo me fa be se fagale bara ali tulolo ke banyen ala kuma kan yin data yin na baki bari ama kuma kin na fam d'abord si la ko yimbe jaka projet le fanamu atumbe ben kanto la projet kon si la ko ben kanto la ko kilia ani ben kanto la ko jaouya ça veut dire ben kanto la qui la responsabilité ta parce que la retard le hake si lo indam tata itelma damta e ga kumol fole depuis ga kumol fo nyami e hi jagol la kuni ta nyami e ga lon ko association tibul budu e ga munke e hi la plan leke asilo indam ta ko jaga nin karamba jo plan ale ko jaga nin karamba ya jagani karamajo parce que faut y faire un akane jagami ni gali faut reconnaître kolmo ala ba chutamana teti oja akente ko jaga horol le joti chamo ko jaga horol parce que munna ala asuma sanku même ala asuma sanku aga memba ala ba chutamana te reconnaître ko jaga khalifo Chelsea, malgré son classement, et banana ta khalifa ya dunga buru asa kedi abum kala sur les stadiers on a vu beaucoup de surprises. aban mirada como leti alfa sosola ala sosola asal mira woleti kwatel mu como leti ala sosola le malti ala alfa sosola le mal parce que bemba lu e ga community tigi aitel ko kabol tinyana ke bay mbe jele kalmale bara almalo ala asuma sankoy abe jele kalmale surtout nanna tilo comme jagali fo kondona ala ja asuma sanko asi jele ke ba fongate asi munyale parce que tellement que nyabe al jahiliya dula kafriya dula momin sena ilo ko karimane sa jaga khalifa ala alfo min sigi dianyema albo atalon kala sigi parce que comme na kan bachani ndolun tato ko batafo ko kala kan kala jaga bunya kala jaga gulia o kamala le kalbata dol la ñon mais nous on s'en fout parce que telu mishiro bembulu bulu na bembulu tabulo bembulu panige bembulu abe bembulu abe tout ça est chez nous maintenant
nga kuma kilin kello mbe kuma kilin volam bare karamba ngole ben kanto jana na sauver dulale ben kanto ndaba ben ben kanto na fan jenda moi je m'en fous bante ke ngalo na jenda ke ben kanto hay il retiré alfina ko into ay retiré ça alme fu soto oui mais marché non arsila ko yinu nimben kanto trungi retiré nous oui mais soto non bari e gala sa ko kunyumalem nata jan na responsabilité le mo hatuba développer et la retardé o wala ke mo min be ben kanto contre i wulta kisa e ga sila ko yinamda wala ke ben kanto kuolu ame fo dato sai a ce qu'elle par geste e ga wuli ya kolke mo meno fushila al contre mo fu meno kula al contre parce que ambe kunyumal ke ali name kabirin sankilin a anniversaire ke hana bla hantenna bar abi bar kilin le to ouais il a caméra qui est pour y habo bien à tourner voilà c'est bon kabirin silo tumo min na ahani la kan ko silo tuba hake dingirati mo ko so mum malon nin ki mamadon ko ngakan nganyinne ke tuba en e nin so rubula tata na tana tunta ma hita fanga na tana nyabo nyin fe ha ko hakan na hake na ke tantara kan hasewa wallahi bima sewa lu tibetege avec wari nete nam bima nya hali lu ti asewa lu mo parce que nin dugo den takula ila ku ko sila ko invana c'est kudolu développer kono parce que vidéo yi ce n'est même pas la peine haw bulata la butum a vidéo bije redo kamla la alsala sa bare kebani akuma kutale dula dolu akuma nyumal doronfo a jahale matoho jagakum kuminti a holofo ne lamu mo al hagigo luti asino mi fona na hawke kumante wasu kumante fuinte bari ngayna fo mo me dakaru mo la kumo bema mo fana mi ba mo la kumo bema ça c'est obligatoire ame fo fana comme soso ase soso le na ga soso ko ke bari nganna mirato ame bana o fana na parce que adamaden al hagigo le na ga erreur ke ga fo kibata erreur ke ça c'est normal o mu normal le ti adamaden nya kono ba ya erreur ke e ko kono etela erreur ima reconnu ça c'est autre chose il faut muta ko supérieur à tout le monde ça mbari ngebi faut ma jegiala bara kinga kuma kanga minifo adol bidje me d'accord ngol malé 100% parce que à ko minifo c'est normal bari nen sufalu mon si akilo tuñin le ko alko e kana tabula mogol ko comme Mamadou Touré soufay parce que Mamadou Touré tout va faire anati jamina arribant à mon chantagalaje karanga dole mod ami bula Mamadou Touré la rythme ko 100% bari nalaga vidéo la mais c'est très important à ce Touré kunangol fo à ce jarabi kunangol fo à ce Cissé kunangol fo à ce Dramé kunangol fo o demu jahalet algalon ko jagamu kuleti important doleti jangaya ko haja respecter haja bunya haja gulia c'est très important bar sila ko ni vananto mena kuma ninti ha fale mogol bata auto sa dolbati la saba suma ngadam tako sila ko ni godo minunta c'est énorme bare molto ko kalama ngalon neke sila madame ta ha bang dolma auto sa quel qu'en soit ya godo kenyawo nyanema dolbiye ikusane ama nyomotila dolfana mije ila musolu ihi musulla diale godo sila to ben godo nyina hi musulla dia
ham solu nata hisigi ibe kumala kibi fonga defan la ntela alon ne e ka godo min di buru habul ila sako kono modolo ne modol kalamale sila to ben ko ina hay sabu dola auto sanne ko bari nte se auto sanne sila to ben ko ngafo ko dinkela asa do sono nte auto sanne plan mu fo plan ina hake alko mol kanalon ko godo nyimbota sila to ben godo loto nande c'est des milliards et des millions minyana dun sila ko nyinto millions minyana dun sila ko nyinto ne metonya fo ninte be ko nyina mala wala ke ari mo ci nguma mebo sila to be nyinto awani sila to be fana banta say projet kutal be nyinina alkodron na entreprise ici ni la kilino nyamina acetano nyamina à l'avance yo sila to ben koñi ndel galon ne bare ngalon no santo non kengoro ngalon abe kala nyamina non otonti sanano non godo sila to ben godo otonti sanala de otonti sanala voyage meten fanante kelala muso fanante de la dialala muso ha muso la diala fanante kela parce que munna godo mbe bola jamina ay tala jamina abebe calculerin altara momin be chefelo kela ala ta godo global konti ala ga konti ala chilo la saka godo min dunta chilo to anin godo min dunta ala ga konti ala ga calculer ay tala min dila al salon chilo be min to bi ka chakoto altara momin notaire ta mo ko notaire momin nga godo noter daskilina dunta sa noter ala ta aga konti ke ça veut dire aga décompte ke décompte wo godo min dunta min verseta ani godo min na barata nin kilina meti bari ante ku kalama ba modol bije ni kumala hambi man kol faham bari telke nga kol faham le kilina modi bari ke bayin ngala janam na khatra kany dugoma o mo alhamdulillah lati abe konton jang abe jagi fenfen nga baro ali tulo lo jam santo jaha ibatana na rangana dante gola karambaya ye kokana o karambaya halay kan hidema ikome jaha i santo la ta karambaya kan nyamin na ha gola silo tobe silo ni tuba silo lo mu tuku ala la mede bela silo lo mu نعم bela betambila kan والله bela hajo be silo nyinna والله eme silo ta no dugula e ka si santo herbaya e ka digama donc santo herbaya munu be santo me fo no silo nyinko munu be dugula o me fo no silo ko munu be santo donc ko karambaya ha idema e bi la silo tobenda wala musafati والله bari dante go kono dinni wolu fanan na kay bi anu ino mun na kana dante go la sila barrabi ko futundo le keta ban ko le mi ñoxon fagamu o da hake bari sayin ibata ñoxon je ko silo hatu ben santo tanto silo be to benna namu karamba yan ko lo be appel kala wala ma ibido ñin ko mun te bulu worti ala la mede ke batil ma ba nem e ma fuda muta mon nga to die bulu no ha déclaration ke ku fana ma ita fana ka hamuntu diabulu oto be hawuli namu jambe nkaf no ke konto nature kunda sa fa ko kanjura touré ababe kanete ha janni be tambilaje janni tambilaje temo touré ne bi hako to nyen folo janni be tambilaje touré ndendi ko mama touré ke touré menna alpha ba konto naje touré kunda ta herba touré atel mun fatigué nam ko tole mo mba konto na adwaye simaya ba ani jata kendala ani kunda ke musu dindi keba mi be konto na tubaje continue kanjura alay kanjura touré mba konto na alay kendo van
Hello. En tout cas, Néo Tale, Néo bonjour. Ah, voilà. Ah, Touré Kunda. Adinke Kontonja, Adinke Munakumo, Hafisul Quran. Quelqu'un n'a pas envie. Tu as donné pour les Touré Kunda, quoi, comme toi. Tu vas comme Touré Kunda, Ménard, va donner. Merci. Namo. Et Touré Mande Mori, Batala Tuba, Tuba, a Yuju Polo. Namo. Karamba, ko Alibembale, and Karatele. Ah, Touré Kunda, Mari Touré Kunda. Tubala sabato amam potiye mon polo be riju en tegela wala tubala barko be denni wala bi tubala saga na e barakal ni nan te barakali Allahu akbar aha ya don telu tura kuna ngoro barko be len tegu fede ah o be sa mo nya alkala se barko la kuma banta ola ke e ko ture kunna et to meke ba mon bayla tuba ya 24 heures le dama ala non na kurfayda lu na shanto diningalu na de beke ba bayla ko ola ke ko dole karamba ngo ndolu kasaro be nala duni kunne nelle wulta kibe tagala alaji herba ture nyin kiba bayla ema ye keba janalo fo ako karamo ba kole yiri joni ako momin ba tegela ako tuba la barko be denni wolela ako ala la chaga ni tuba barkari nante barkari ça veut dire ala la mede kuma kana min fo taten al sala me bake ala ta analyser al khala sa ala fta min fola banalma me nsigi la sagi donni tubala sabato amam po Touré Kunda ko Touré Kunda ni jante geta karamba ka bataje mon polo be riju en tegela wala tubala barko be denni wala bi tubala saga na e barakal ni nan te barakali Allahu akbar aha ya don telu tura kuna ngoro barko be len tegu fede ah o be sa mo nya alkala se barko la le ko to alaga kamele ajana minfo ça veut dire irijo wala tego tuba la barko bedene wala ala la sa tuba na barkar nante barkar naje tuba fa hormoje farsala kolje farsala e ga keba inna ko kibe keba imbayla hatay sigi ko 24 heures kiba dadun kiba dadi keba ko keba tuba mo non ti c'est Touré Kunda bejan ratuba mais comment quand il fait tout ça c'est mon enfant du sol jani parce que ne font tout ça à tout ça qui coule que ne keba yana ni ajana mi fote ngai vidéo fanga bulala parti menna ko latin à te partir de dia moi comment la ça na wala musafati wallahi bari dante go kono dini wolu fanan na kay biya anu ino mun na kana dante go la sila barali ko futundo le keta banko le mi ñoxon fagamu wala hake bar sayin ibata ñoxon je ko silo hatu ben santo tanto silo be to benna namu karamba yankolo be appel kala wala ba ibido ñi ko mo te bulu worti yodaje ke bay mu famu la balle amanna ko kuta fanna anata appel le ke video in fanga ke ko babulo le di ari Mamadou Touré ba fa a polémique para ma so après tela parce que munna ate kuma kan londo le la Mamadou Touré dumbe kuma kan pd kumol la pd ça veut dire pd kumol le fanga da pd ani musku kumol wala adi Mamadou Touré musku kumo pd le fanga Mamadou Touré ni wulta iki dogo do nati non te dogo irana nse sebulema hibe sigrin jamina nse sebulema fitel fanga vanja salon ko sebula le gena nanare abe sebula kima Mamadou Touré mo pedele ne le sisigi a courage di mo holma ha fonnin kel encourager baran kana kuma kana sagol mo kan sagol mo nem e ha ku dawuta mo nga to di e bulu
no ha déclaration ke ku fana ma ita fana ka hamuntu diabulu oto be hawuli namu ouais jambe nkafu nyoke konto na Touré kunda ça fait un kanjura Touré non mon Touré na aba me kanete ha janni betambila je janni betambila je temo Touré le bi hako dunyen kolo janni betambila je maintenant Touré kunda ngo vrai il n'a pas besoin hain kuma kan fafo na ye ba fola nde mu Touré le ça veut dire ebe sikari fanto ay sikara fanto nante Touré nte na mu Touré le mais je n'ai pas besoin nga fo ko ni non Touré kunda ngo vraiment besoin e ga fo ko kuma kono nde mu Touré le nana i vanga mato non bare ay sikara fanto sikole ni mo sikati fanto ita ko fi fanga la giya mo wole alpha ba konton na je Touré kunda ta herba Touré ate aja alpha min mate vana herba Touré gaina bay mishiroto ko parce que ta salo makili santo mishiroto dutuma lan doti alala me na fatigué na kotole mo mba konton na adwaye si ba ani jata kendala ani kunda ke muju dili keba mi be konton na tubaji continuez ouais merci beaucoup kanjura alay kanjura Touré mba konton na alay fode kanjura atuka aneo tale neo se kunyale alukra neo bela kunda menari nje ba donni merci namu Touré mande mori bare mba tala tuba le folo tuba ayirju folo namu karamba ko ali bembale en ka tege parce que tuba la sabato amam fo Touré kunda ko le ko Touré kunda ni jantegeta karamba ka bataje mon folo be yirju en tegela wala tuba la barko be denni wala bi tuba la saga na e barakal ni nan barakali Allahu akbar alors tel Touré kuna ngol barko be len te fede wobisa ari mo nyaade altala se barko la le ko to na amisiro min folo fanan lota yo ayi folo ko Touré kundalem voilà fula misiro fula nyogo fana ala to be mon keta ala ban faki wal bulu yo janaka siyo ma misiro to be fula nyogo mon keta namu iko dol ko karam kutubo bon ka Touré kundale fana mo namu saba misiro fa ala ban mon jana keten Touré kundale ka dirki folo sigi ala herba goro Touré masha abanda ke ba yana imbe detailete ça veut dire wala ke ni mo si failu ngena kana bula mo holnya alko mol kana erreur ke parce que mol si erreur ke le ima histoire le mol si na la erreur ke parce que bi mi mela ba ta ima fu fanga lo hibura ta kana na nanare kini na fule ma histoire lo et c'est cool qui fanga me para ad mol be sigrin et ni la histoire lo ida ko la maka nyami bu nyane nguli am fanga bi mate e jolo koslima parce que ma histoire lo ke ba iname ni tu va tumbere tubanu abi tubanu ke ba Touré kuna ke ba nyina bayo fota tuba ajetali lo lala ala histoire la sade ala histoire la sade aje ke ba mi matin ni me ba na tuba ko ari histoire fanga be ari fulo le mi ba no fulo fanga mi signi tuba bi mi ba no nga dolu jele itata hamma zakuna hata hanko na kiri kibetala tuba tuba la titre foncier nginena tuba titre foncier masibo bay mol fanga mol manko itata tuba titre foncier nginena tuba ko tuba titre foncier ngalo jam parti jam Omar Touré ninge wala kumata ako ko kuni kalbe mayal mujanti ka kwana tuba titre foncier ti ngala hibo da ta titre foncier ni ndula bare mata ja gele lonte na de
bara ko be ma jelerin ne ça fait jelma ko le fam anyo jelma ko kunin baliya maje ça fait dire mo fa nga kuni ira tagama ira kuni c'est important mais iman kuni iman kara idata yilo ma ta kundal ma ko tuba titre foncier ki bol ngine anyo ma shibo nena maje ali tulo lo janna ke bay man ko ma fala aman kura fala de bara nala la mesa en al salon ko jahamu kubaleti tuba kono ala la me donc karmo ba jinora in fo akorado kamla c'est très important akorado kamla ngi telle nafa ran telle nafa jaha ko ha jaha le nafa hashia karamba ngolu fangati aga min fonya wolli kumolem ala kuma kan ala lambe yalon mbe nani yalon habilo lu ameta hano nyokonko yante mbe da fo de tour konton na tour kunda ale ba fo namo ale san kumba tour konton namo fana bi konton ale karamba tour konton namo ibebi ila contrôle la tangili ba wallahi la contrôle be dekin kilama e be jango jandi yalla touré ni jahadi be kilimo ta yodame kabirin tumo men na kila sita karamba ngoluma namo ko santo silo be damtala mamadu se wata na se o folofolo mumunti nga simon otoni kilinganne ko mbadila tari ato janninna hadilo do e hayda boroke o munna personnalité munna nga karamba ya betara aytulole musulma kumo yo nga karamba betara kila sikolaje Mamadou Santo Silo abedamu takan jang jahabi kundale namo jahabi kundamu munti tuba kono namo alhamdulillah rabbil alamin elu sal siyase altala tamtu jahabi kundala femfandin ke jahabi kunda adoho alitolo abtadun jaha abila kutafana kono ça veut dire que bani adam ta même ala khair baya le apotano anata ture kunda otabono wata jahabi kunda ali tulolo fo khadini ngala hakilo la kunene galon hilo konte be maya la mujanti nimi mon son telma mbi baylale ajen fokka mo golle alka hakili soto kuma kanganyidu c'est pas de amanke kuma kanyumati fitina kuma kangalamu masibo kuma kangalamu momin se moyi utiliser kene ko jang mbe mala jam matege inana mo kilin di sigla mo kilin ci sigi satela nim sate belaka mon le bi sigla je ini dia nyogol le sigi karmo ba ana dia nyogol le nata wala hi sigi tuba wala ka tuba matege etella ka tuba matege yo barke bagne ajene dodunal bulute rafa dia nyogo doye akoyri joni ako mo min be integela ako tuba la barko be denni wala adia nyogo dolu mo ako ture kunangulu bemba akite atela non tege kala la sa nin tuba barkade nante barkade masha Allah ala la me obadana jahabi kunna akosa ajena dila lo kono lo ila lo kono ko sansia fanga akanne ali tulolo amin fo si tuba silo jara dam tajere ba jahabi kunna ngolo kadu go tala hadin te tata mare komba sansia Allah akbar nani ba kenna ba komba aliga man frente to nyasu no fo abe to nyasu mbe fani yasu ale komba sansia namu Allah akbar namu atela kanyi histoire nyaasi fanye
adin ke bijan safa en ko sego faransa gi ta kuma tan imma jabi kunda namu abarindi olombi bi tarala mono mama bota jabi kunda namu ali tulalo de adamu ta 45 kuma namu tuba be ha 45 kuma mun malo 45 kunna mujahabi musolati ali tulalo jande ali tullo bake muso dingele mu namu jara na janna ko jabi kunda mun na lalati namu 45 kuma marabu mun ma to me wa hado na karol mo tisafre comme maje bare ma to me mun fani yalati ana mu jabi muso lati namu jahabi musolati namu jabi kunda konto nteli faba alai hatri mamadu namu tansia namu papa nécessaire bemba iyo jabi musu dingele ha atule jabi ali tulalo de e ma yi kayen ko ture kayen ko jabi sai ko ture non jabi albe kili mbekile mais mélange na imagine te mais son ha jabi kunna ngol attaquer comme mo abi son ha jabi kunna attaquer namu asefo male ko hature jabi ke bayi nga respecté ça veut dire mambula mo touré ko mo touré la fita ke ba ta jango jang ante bula la mo touré ko mo touré kembe kuma ka fanga malem comme les gars c'est kuma ka fanga bara abaza ke ba interrompi ke ba dum mala siloka juste abe silo min konya ante non bluka la mo touré ali janna me bakke mo touré be kuma kan abe wala ka fanga ke ba fanga ta dan parce que ke ba nata objectif minna aje kuma ka objectif wolelma juste hakura abe tahalay mama hakure jabi wata jabi kundale namu karan awo memuna burama baba ababa iyo alhaji memuna karamba baba namu alai memuna burama baba alai memuna karamba baba namu karamban fa baba namu haja salmatu baba awaya membe da ababa ana mu jabilati Allah akbar namu karambaya nin jabi kundahi ibari idil lebe karambaya ni mamari namu bosata karambaya itel nara le mu jabi kundati baba li asilo ite pa est-ce que iba namu donti jabi muso ngena ratela ma baba iyo kilalo alai famari sansi baba Sagi no ma ba mol ma me ko alai baseu iyo alai famari santia iyo ababa namu ana mu jabilati haja baja maintenant albata me mata me ala hayn be mel sine ni momin na la kitanyete ya kan adula no bunya ba fi man kay haje bunya ya kan haje mo golu respecter ba fi man kay hay respecter e gi kay gulia ba fi man kay hi gulia maintenant ni te ko kibo le fe ala ibi kala mo ningalti ala bi fe ala le ala bi kala mo ningalti de kiba yana min be fo ko alhaji malamin samsia nelu nel sufalu ninga kanna fa adum ben kantoto alko tuba ise tuba sauver nyamina ise janga ya sauver nyamina ise karama yanga ya sauver nyamina tuba hormo ha sauver ke ba sufa inga kanna adum ben kantoto aga tra ben kanto fana membru clé de fananti ben kanto kono akana la sade ko parce abedu na tole ko parce que tuba dinga la mati adu ngato ko parce que aje kuma kaminu folate ni le tuba la marché alay malamini sansi ay madan kal alala ni yana kuma kanga mini fote ni ay fo say mogoli ase hakilo la kuni dina mogoli mun sita ilo mogolma misal bay
Merci Bouba Touré. Merci à toi aussi. Voilà, on a tout compris. Maintenant, ça c'est des renseignements clés. Mon mingana nindon. Na la sara, tuba mishiri follow miniketa. Ture kunangolu ibema iri follow min lotaja atela haki. Mishiri fulanya ofana. Wala ke mona kane hi renseigner ni ma renseigner ega mogolu nyininka. Isi nyininka isi bula siloluka renseignement la alsalon ku jaga important mu jamanti tuba kono. Maintenant la na vidéo da na janne. Dernière fois moi na data minye e akoto de dernière fois. Ntelu nata kumadula le. Manna mo manene dula manna kole nata kumadula. Sine kumakanya mambela laka benkanto akane a la responsabilité ta. La responsabilité de benkanto mujamanti hatuba développer. Hatuba ke na kilin fa akilinti. Hatuba ngol bulo du ñogon bulu. Ha be haji ki ñogon fe be gayele ñogon fe. Aken ase fo beyen akana la mo kun ala mo kun kono ha fo ko ninja mantara tuba fidao to ko fidao wose katile ali tulo lo jande akana la mogolu kun kono nin tuba jaha ngolu mantara tuba fidao to ko fidao be kelatile ante kelat akana ke mol fananye ko tuba fidao se kelati natra mol be fotanni ame kenoti akana ke mol fananye ko tuba fidao se kenola ato ko natra fitino be tuba tuba fidao me kenoti tuba hormo me la sabatino ali exemplaire ta dugutoluma tuba Sénégal jang ala la saha ali exemplaire ta woma al salon ngakanga kenya minna alko na hormo ala sabati alko kulu ala sabati kulu hatanya tuba ha développer modum menola benkanto kiline senola benkanto la kan hala responsabilité ta dato kumante hala responsabilité ta hawuli par force ha foko tuba jang ke balo ajan karfantel vale mo kana pagaye mo kana ça veut dire alors ala kan akaito fonga samba har mansakunda benkanto santo anen dugula parce que mansakunda mes dugula doronta accepter no ame santo doronta accepter no fo santo dugula la gaben e gatara hisigi mansakunda akaito dibulu ani élément alu les éléments clés ni momin déconnecta et ramuta habula kasoko habengato ko benkanto ni tuwa bata dunga bulu ni momin déconnecta mais o mekeno de dugula vro me okeno fo santo mishirobe santo ngo mini bulu yo santo mishiru lolalu parce que on le bon santo mishiru lolalu mishirobe santo ngo mini bulu anen dugula mishiru lolalu mishirobe dugulo mini bulu wala akan aden parce que district fulo nyinam wala akan aden butugu hata masakuna haluala hadum benkanto bulu ha sembo dum benkanto bulu sembo lo jodi ha sembo dum benkanto bulu ni mo mingi la maga inte benkanto to on te corrige on te met là-bas c'est ça maintenant na kumakan benkanto kana ke kumo dorontide abetala geste le kan akana sila mo funya ay kunyuma le to kunyuma kela me silan kula ninga na kumoke mada na janabi wala bije wassalam